Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen TNI Freddy Ardianzah menjelaskan terjadi insiden robeknya bendera merah putih saat gladi upacara Hari Ulang Tahun ke-80 TNI di Monas pada Kamis 2 Oktober 2025. Menurut Freddy, insiden tersebut terjadi karena tiupan angin kencang di atas 20 knot, serta bahan kain yang digunakan kurang kuat menahan tekanan angin. Freddy menegaskan insiden itu merupakan bagian dari proses latihan. Gladi tidak hanya menguji kemampuan prajurit tetapi juga kualitas material yang digunakan dalam upacara. Dengan adanya evaluasi dari insiden itu, Freddy memastikan pelaksanaan gladi bersih pada hari ini berjalan lancar. Insiden bendera robek saat gladi HUT TNI sempat ramai dibicarakan publik setelah video pengibaran bendera beredar di media sosial. Freddy meminta masyarakat agar melihat peristiwa itu secara proporsional karena latihan memang bertujuan untuk mendeteksi kekurangan.